l'antifa sont tous deux faits dans le même bois. L'un aurait pu être l'autre et vice versa. De la rage au cœur, la confusion en tête, ils sont toujours à l'heure quand ça manifeste et se tapent dessus joyeusement comme pour exister. L'un pour de grands idéaux et l'autre pour de grandes idées. Pourtant, comme un accord moral, l'un est dit gentil et l'autre méchant. Quand l'antifa meurt, c'est deuil national. Et les chanteurs font des chants pour militants. Mais que faire de la règle linguistique qui donne son sens à un tel préfixe? Mais enfin, à quoi sert l'anti-moustique? Et n'est-ce pas là le projet du fasciste? Moi qui suis de temps à autre humaniste, j'aimerais te dire ces quelques mots. Quoi que tu reproches au prétendu fasciste, touche pas à mon pote facho. Je les laisse à leur combat, j'ai mieux à faire. Ils sont tous à l'intérieur de moi. De toute manière, le facho et l'antifa s'affrontent dans ma tête. C'est souvent l'antifa qui gagne et je le regrette. Si pas moi qui écoutera ma colère, ma rancœur, ma haine et mes jugements, je ne veux plus être un bien penseur, mais être aimé pour ce que je suis vraiment. Je suis fatigué depuis des années de faire semblant. Je connais la théorie, j'ai lu la Bible et le Coran. J'ai montré du doigt et du menton allègrement. J'ai dû souvent me justifier, montrer ma carte d'adhérent. Mais au risque d'être molesté par un anti ou un fasciste très très méchant, je me livre dans cette chanson. Et 6 juin, je vous laisse mon testament. Moi qui suis parfois fasciste, quand les préjugés et la peur me collent à la peau, je ne me ferai pas terroriste, mais je ne leur ferai pas porter le chapeau. Ah et puis merde, après tout, à chacun son incarnation du démon. À chacun ses fantasmes, à chacun ses projections, à chacun son juif, son arabe ou son facho, à chacun sa victime, son juge et son bourreau.